So nôl ato ni fan hyn nawr i adran y gwartheg Limousin ynghylch y gwartheg a mae Teleri Jenkins o Gwm Gwaun gyda fi o hyd yn gwmni a Teleri ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth cynta'r Limousins yn dyfe? Ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth yr Heffrod a mae fe'n clas rhyfedda. Mae e'n clas o clas. Clas o clas. Ond mae'r safon gwych di bod yma fel un di sôn wrth gwrs. Dyw'r niferoedd y gwartheg Limousin ddim yn gryf iawn eleni, ond mae'r safon di bod yn arbennig o uchel yn do. Odi, mae'r safon yn ragorol fel yr arfer. Fel sonies di, mae'r niferoedd yn is nag arfer. Ond mae'n dda gweud, mae Sioe i weld nhw, ware teg. A fel sonies ti, Pencampwriaeth i'r Heffrod ar gwartheg wrth gwrs, a mae yna fywch a llog gan Llyr Hughes a'r teulu fyna, Laura Hughes yn arwen, o iddo fiches Pabo. Mae hwnna'n fywch a hanner yn dwi. Fywch gryf, mae power gyda'r fywch yma, a mae'r llo yn dda iawn hefyd. Mae set bach neis fyna. Ni'n gweld wedi'n rhif 3-4-4. Hwnna'n glamp o Heifer fan hyn, yn y canol. Mae'n sefyll yn dda yn dwi. Ydy, mae'n sgwar. Ond Tecwyn Jones a'r Heifer 3-5-2 yn Heifer iau oedran, ond mor gywir a mor siapus a phwerus unwaith eto yn dwi. Ydy. Mae Tecwyn yn dangos y gwartheg gorau sy'n gael. Wastad. I ni wedi gweld wrth gwrs yn cael gymaint o lwyddiant yn y ffair a dros y blynyddoedd hefyd. Fel twi, dim ond y gorau sy'n gan Tecwyn bob tro. Ie, dim ond y gorau. Mae Sioe gweld i dda fe, ware teg. Ydy. A Ian Nimmo wrth gwrs wedi gweld rein i gyd bore ma'n barod. Fe sydd ar fraint o feirniadu y Pencampwriaeth a'r dosbarthiadau Dyluniweitau Limousin wedi dod i'r brig llynedd yn y brif Pencampwriaeth Beef unigol. A fel sonies ti'n gynharach wedi wneud y gwrn drifflig llynedd hefyd yn y sioe Efrog ac hefyd yn sioe'r Ucheldir. Ond pwyso mesur mae'n edrych ar fywch y teulu Hughes ar hyn o bryd yn dywe. Adi. Sgwn i bleithau nawr. Yr Heifer 3-4-4, Heifer Thor Atkinson yw hon. A jyst i atgoffa pobl, Thor wrth gwrs yn byw yn Lloegr, ond mae'r gwartheg yma wedi bod yn cael ei paratoi ac wedi bod yn cael ei cadw yng Nghymru ers misoedd lawer, ers cyn y cyfyngiadau. Felly dyna pam bod nhw yn gymwys i gystadlu eleni wrth gwrs yn dyfe. Ie, na pam maen nhw'n gallu bod yma achos bod y gwartheg wedi byw mewn ffordd yng Nghymru ers cwpl o fisoedd. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod yn fwy poblogaidd ynghylchoedd y gwartheg. Yn dyn nhw le mae pobl yn talu rhywun arall i ofalu amdani ac i'w paratoi nhw'n dyfe. Achos mae gymaint o waith ac amser yn mynd fewn i'r job yn dod. A mae bobl i gael mas sy'n proffesiynol yn y maes i baratoi a dangos y gwartheg. Felly... Dyna'i arbenigedd nhw'n dyfe, mae pobl yn arbennig o dyna'i gwaith llawn amser. Llawn amser bron, Yw cynhyrchu gwartheg o safon ar ran rhywun arall yn dyfe. A maen nhw'n mynd o sioe i sioe trwy'r season. A wedyn yn y gaeaf wedyn maen nhw'n mynd o amgylch y sioe gaeaf hefyd yn dangos a paratoi y gwartheg i bob un. A diolch amdani nhw. Diolch amdani nhw. Ond nôl at y Pencampwriaeth yma nawr, Ian Nimmo sydd wrthi fel wedi sy'n beirniadu. Sy'n siarad y fe gynnau, mae wedi mwynhau lawr dyn ni fan hyn yn y sioe frenhinol. Oedd e'n diolch bod y tywy ddim rhy dwym yma. Mae'n gallu bod yn llethol, ond mae'n berffaith hefyd. Mae'r hael dani a mae jyst yn berffaith. Ydy. A son i moyn y glaw chwaith i ni? A son i moyn yr hael twym grysog? I ddim yn gofyn am lot i ni. Son i'n fysu ydyn ni? Na. A dyna fe o fferm y Bogside yn Lanarkshire. Ac yn dod nawr draw at Heifer Thor. Wedi mynd o'n i'n meddwl, mae yna just pwer a'r fframyn. Drych ar hon. A'r pwer. Mae'n glamp o fywch yn dywi. Mae'n beauty, ydy. Gael ew. A le eitha gil Wabert. Mae rhwng y fywch a llod yn meddwl un tec i fe. A mae Dylan a Elen Davies nawr yn dod mewn ar ail i'r anner yma. So bydden nhw'n dod mewn nawr yn lle Thor fan hyn. A falle mae nhw eitha'r gil Wabert, pwy a wyr? Pwy a wyr. Chos mae hon yn Heifer arbennig o dda fyd. Mae nhw'n fywch dda yn dywi. Ydy. Mae nhw'n glamp o fywch. Bobl bach. Yn debyg iawn a gweud y gwir yn steil. Ta be, mae hon yn mynd i fod yn beryglus fyd. Fi'n credu bod i, ie. Bydden ni ddim yn syni se hi'n dod mlaen nawr yn ail tu ôl i'r
i'r un gyntaf yn ynda. Arad ffwt yw dain sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma, 3-1-4-4. Yn berchen i Thor Atkinson. Mae Heffer, Elen a Dylan Davies wedi dod fewn nawr, ond y fywch o Sir Fôn. 3-1-4-3 wedi mynd ar gil y wobr. Bywch a Llywedd o Llyr a Peredur Hughes a Laura Hughes a'r teulu wedi mynd ar gil wobr ac Pencampwriaeth dda fyna Teleri. Oedd hwnna'n Pencampwriaeth dda, oedd e'n clas ragorol, da iawn nhw. Gwych iawn a Teleri, diolch i ti hefyd am dy gwmni. Croeso. Be sy'n mlaen o ti weddill y dydd nawr, mynd i fwynhau y sioe? Ie, lawr i siopa falle. Lawr i'r gwylod na i siopa. Ewn i weld. Mwynha. Diolch yn fawr ti. A diolch i ti. Grêt i weld ti. Diolch.